Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iyewe wennie engkani muttamakiwi malam yang kedelapan. Maka tetap tapadecengiwi sininna pakkasiwiatta, kualitas dan kuantitasnya. Depa narapiwi sitengngana. Akan tetapi Ramadan ini adalah ayyam ma'dudat, yaitu hari-hari yang berbilang, yang kemudian ketika bulan ini berlalu, walaupun kita masih mau, detoni gaga. Sampai kemudian kita menunggu lagi Ramadan berikutnya, itu pun kalau kita mendapatkannya. Jangan sia-siakan di bulan ini amal ibadah kita. Tingkatkan kualitasnya, begitu pula kuantitasnya. Insya Allah, ri lalenna iyewe wettu maponco'e melo'ki malai assiparingngerangeng ri tujunna adanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Luqman ayat yang ke-13. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idh," engngerangngi, "qala Luqmanu," ri wettu makkedanna Luqman, "libnihi," lao ri ana'na, "wa huwa ya'izuhu," ri wettu napangajarinna, ketika dia menasehatinya, "Ya bunayya," e anakku, "la tusyrik billahi," aja muappaddua lao ri Puang Allahu Ta'ala. "Inna syirka," majeppu iyaro appaduangengnge, "la zulmun azim," dosa kaminang maraja, yarega dosa maraja. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idh," ingngerangngi. Pentingnya kita mengambil pelajaran dari kisah-kisah yang telah terdahulu. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab." Majeppu kisah-kisah terdahulu itu menjadi pelajaran lao ri tau pakkegunawi akkalenna sibawa madeceng. Nekiya taitawi makkeda iyaro pura lebe'e ada kisah-kisah yang baik, lalu kemudian iyanaro diaccueri, kita ikuti, seperti kisah-kisah para nabi, kisah-kisah para rasul, orang-orang saleh, seperti Luqman dengan anaknya. Ada juga kisah-kisah yang tidak baik, seperti Fir'aun, Qarun. Ya, kita mengambil pelajaran. Pelajaran dari orang-orang baik, kita tiru mereka. Pelajaran dari orang-orang yang buruk, kita tinggalkan apa yang menjadi sifat-sifat mereka. Jakkiammengngi tabacawi kissana Fir'aun, mancaji Fir'aunki. Tabacai kissana Qarun, mancaji Qarunki. De'nero diaseng mala aggurung. Yasengnge mala aggurung narekko madeceng dialawi, narekko maja disalaiwi. Wa idh qala, ri wettu makkedanna Luqmanu libnihi, lao ri ana'na. Perhatian kepada keluarga itu sangat penting. Sangat penting memperhatikan keluarga, terutama dalam hal akidah, keyakinan. Wa huwa ya'izuhu, rigo engkana pangajariwi, menasehati keturunan. Nasaba generasi ini adalah harta, yarega waramparang yang sangat penting bagi kita orang tua. Dan nasihat ini adalah memberikan haknya secara sempurna. Iyaro diaseng nasihat. Kata nasaha, bettuanna nasaha memberikan haknya tongeng-tongeng. Iyanatu nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dinun nasihah." Na iyatu agamae nasihat. Tennia pappangaja, tenniami pappangaja seperti yang kita pahami selama ini. Makkedai sahabatna Nabitta, "Qulna liman?" Nasihat itu untuk siapa? Lillah. Nasihat itu untuk Allah. Aga diaseng nasihat untuk Allah? Kita berikan haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haknya Allah disembah, kita sembah. Haknya Allah semata-mata kita beribadah kepada-Nya, kita berikan itu. Hakna Puang Allah Ta'ala, komi di alena monroki marello doang, kita berdoa hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ditaati, kita taat. Iyaro diaseng an-nasihatu lillah. Makkeda to Nabitta, "Wali rasulihi," dan rasulnya, nasihat untuk rasulnya. Tennia makkeda dipangajari Puang Allah Ta'ala, dipangajariwi Nabitta, tennia. Naiki an-nasiha memberikan haknya. Haknya Rasulullah kita imani, beriman kepada utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haknya Rasulullah membenarkan semua apa yang dibawa, dipattongengngi sininna iya natiwie, nappalettukengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sicoco iga sibawa hawa nafsutta, yarega nade. Memberikan, bernasihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali a'immatil muslimina, bernasihat kepada pemimpin. Haknya pemimpin adalah ditaati, didengar dan ditaati pada hal kebaikan. Nasaba la ma'siyata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada, de gaga atunrukeng lao ri padatta appancajingenna Puang Allahu Ta'ala, fi ma'siyatil khaliq, ri tujunna adorakangnge lao ri Puang Allahu Ta'ala. Yakko gau adorakanna parentang, tidak ada kepatuhan. Nekia yakko didecengnge, maka kita tunduk dan patuh. Itu haknya a'immah, para pemimpin. Wa ammatihim, dan masyarakat atau, ya, pada umumnya umat Islam. Apa hak mereka? Kita jaga haknya, kita berikan kewajibannya, kita laksanakan kewajiban kita, kita berikan haknya. Ya, sebagaimana yang banyak disebutkan di dalam hadis-hadis. Jadi, iyaro diaseng nasihat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tubu ilallahi taubatan nasuha." Pada toba ko lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba sitongeng-tongenna toba. Aga diaseng sitongeng-tongenna toba? Berikan hak tobat itu. Aga hakna toba e? Yang pertama, al-iqla. Al-iqla itu mesti kemudian segera kita tinggalkan. De gaga makkeda cinampe'pi. Kalau kita bertobat berarti kita tinggalkan. Kalau itu kebiasaan buruk, maka kita tinggalkan. Yakko anre-kanre yarega minuman, kita tinggalkan. Kalau itu haknya orang lain, maka kita kembalikan. Al-iqla, segera meninggalkan. De aga senna ditunda-tunda, tidak. Yang kedua adalah al-azm, an-nadam. Yang kedua an-nadam, iyanaritu assessekeng ale, disesse'i aleta pigau'i. Ada penyesalan. Kemudian yang ketiga, iyanaritu al-azmu. Ada ketetapan di dalam hati makkeda dena welo pigau'i paimeng. Kemudian yang keempat, kalau itu berkaitan dengan hak orang lain, yaitu raddul huquq, mengembalikan hak orang lain. Yakko waramparanna tauwe pura diala, dipalisui. Kalau keempat ini tidak terpenuhi, berarti depa tu nattama ri tujunna taubatan nasuha. Toba sitongeng-tongenna. Itu nasihat. Jadi, kalau bernasehat, dipangajariwi anakta, bettuanna kita berikan haknya. Pendidikan, tauhid, akidah. Yakko, kalau kita membiarkannya, berarti kita tidak termasuk orang yang bernasihat. Wa huwa ya'izuhu, napangajariwi anakna. Mesti engka wettutta situdang-tudangeng sibawa anakta. Lalu kemudian kita sampaikan kepadanya tentang perkara agama, tenniami lino diobbirengngi anakta, dipatudangngi, dipangajariwi. Kita ajarkan tentang dunia, padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjamin dunianya. "Nahnu qasamna ma'isyatahum fid dunya, fil hayatid dunya." Puang Allah Ta'ala bage-bagewi pappidalle'na. Banyak kita meragukan kepada keturunan kita, makkeda, "Aga naro matu najama-jama anakku yewe. Yakko wita-ita degaga dita usaha dan sebagainya." Tidak perlu kita khawatirkan. Rezekinya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada di atas muka bumi ini kecuali telah dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhiratna, agamana dipikkiri. Mesti ada waktu untuk kemudian kita duduk menasehati anak kita. Aga naseng Luqman lao ri anakna, "Ya bunayya, wahai anakku." Gunakan kalimat-kalimat yang kemudian menunjukkan bahwa kita itu perhatian sama dia. Gunakan kalimat-kalimat itu. Ya, ko idi Ugie, apa kalimat yang biasa digunakan untuk kemudian menunjukkan bahwa kita ini perhatian terhadap dia? Ya bunayya. Dalam ayat yang lain, "Ya bunayya aqimis salah." Wahai anakku, tegakkanlah salat, wa'mur bil ma'ruf. Tegakkan amar ma'ruf, wanha 'anil munkar. Lalu kemudian tegakkan nahi munkar. Wasbir ala ma asabak. Sabbarakengngi sininna paccobamu. Kalau engkau dicoba, diuji, maka kemudian bersabarlah. Ya bunayya, eh anakku, la tusyrik billah. Jangan engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak di antara kita dipengajari anakta pada hal-hal yang kecil. Mungkin kesalahan, mungkin dosa, tapi itu sifatnya mengikut. Jarang kita mewasiatkan kepada anak kita ini perkara yang besar. Dan perkara yang besar itu yang harus ditinggalkan oleh keturunan dan generasi kita, yakni itu appaduangeng, kesyirikan. Maka jangan pernah luput dari mengingatkan kepada keturunan kita ini tentang hal-hal tersebut. Bahkan yang dikhawatirkan kemudian generasi kita ini weddingngi tatteppa ri tujunna appaduangengnge, hilangkan semua dari rumah. Buang semua. Di antaranya, yakko engka mopa piso-piso ditaro ko bolae, ini mungkin kita sudah tahu, kita hijrah makkeda degaga lalengenna upakaraja pemeng iya wissenni. Kita tahu, nekia anakta belum tentu dia mengetahuinya. Ketika kita meninggal, engkani pole mungkin teman kita atau keluarga makkeda engka tu piso biasa nataro, misalnya bapakmu, wah, dia ceritakan tentang sejarah-sejarah yang berkaitan dengan pusaka tersebut. Akhirnya kemudian muncullah pengkultusan, napakarajani pemeng. Nah, ini bahayanya. Batu-batu, ulau-ulau, benda-benda yang lain. Ya, maka ini pentingnya. Hilangkan semua yang berpotensi menjerumuskan, napatatteppawi anakta ri tujunna appaduangengnge. Apalagi yakko manyata-nyata appaduangeng. Misalnya boco-boco, ya. Malah kemudian sebagian di antara kita mewasiatkan, "Ketua anu nak parakaiwi." Nah, ini justru sangat bertentangan dengan apa yang dicontohkan oleh Luqman dan anaknya. "Ya bunayya la tusyrik billah." Aja nengka mupugau-gau appaduangeng lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, "Inna syirka la zulmun azim." Nasaba iyatu appaduangengnge adalah kezaliman yang besar. Magi na diaseng kezaliman? Lawan dari kezaliman yaitu keadilan. Yakko adil berarti kita menempatkan sesuatu pada tempatnya. Harus adil. Yakko zalim berarti menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya, berarti zalim. Hakna Puang Allah Ta'ala disompa, nekia de diassompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Kita zalim. Haknya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala alenami disompa, nekia engkaki massompa lao ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti kita zalim. Na iyewe aggau bawangnge, kezaliman ini adalah hal yang kemudian nanti di akhirat diwajah maneng. Makkedai haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkutana lao ri sahaba'na, makkeda, "Atadruna mal muflis?" Pada misseng moga diasengnge to bangkero? Makkedai sahaba'na, "Diasengnge bangkero iyanaritu iya to de'e gaga doina yarega waramparanna." Makkeda Nabitta, "Tennia iyatu. Yasengnge to bangkero iyanaritu tau pole ri ummakku matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, pada natiwi sempajanna, natiwini puasana, natiwi sekke'na, natiwi amala madecenna, nekia purai nagau bawang iyewe tauwe, purai nala waramparanna, nanre waramparanna tauwe. Dia sudah safaka dama hadza, membunuh orang. Wuh, engka maneng, nello manengngi hakna. Makkeda, "Eh, Puang, iye puraka nanu biasa wettu ri lino." Alai. Ambil pahalanya, ambil pahalanya, cappu gangkanna, hatta faniyat hasanatuhu, cappu iyewe amala madecenna. Engka mopa to pole. Makkeda, "Iya to Puang, pura tokka nafakko-nafakko." De nagaga decenna, lalu kemudian keburukannya orang ini diambil, diberikan padanya. Sampai kemudian berkumpul padanya ini adalah keburukan, tsumma turiha finnar. Nappa diaddemperangngi ri laleng api neraka yang menyala-nyala. Nekia engka kezaliman degaga mulle mpajai, degaga mulle walei. Aga iyaro? Kezaliman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita bisa bayar? Allah yang menciptakan, Allah yang memberikan segala-galanya. Maka kemudian degaga mulle mpalei iyaro appadduangengnge, sangadinna kekal di dalam neraka. Kezaliman, kesyirikan ini dosa yang sangat besar. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ala adullukum aw ala ukhbirukum unabbiukum bi akbaril kabair?" Pada melo'ko ga upodang ri tujunna dosa kaminang marajae? Makkeda sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Bala ya Rasulullah, tentu." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Asyirku billah wal uququ bil walidain." Iyanaritu mappaddua lao ri Puang Allahu Ta'ala, nennia madoraka lao ri duae pajajiatta. Ini dosa yang sangat besar. Makkeda seni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, atau dalam riwayat yang lain, diakkutana Nabitta, "Ya Rasulullah, ayyu dzambi a'zam?" Dosa apakah yang paling besar? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." Engkau menjadikan bagi Allah itu tandingan. Marello duakko lao ri Puang Allah Ta'ala, marello dua tokko lao ri lainna Puang Allah Ta'ala. Kau bernazar kepada Allah, lokka tokko di kuburu'e mattinja. Kamu kemudian datang ke masjid berdoa, lo tokko mempe, mattuppu bulu, massio-sio di batang-batangnge, loko majjakka-jakka dan sebagainya. Engkau menjadikan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala tandingan. Wa huwa khalaqaka. Padahal yang menciptakanmu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu adalah dosa yang besar. Maka kemudian, narekko meloki pigau-gau appadduangeng, tengngerangngi makkeda sininna iyewe engka ri watakkaleku, pada keluarga saya, itu semuanya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama bikum min ni'matin, degaga seddimo pappenyameng iya mupeneddingie, sangadinna pole manengngi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Talingaki. Maka sadarlah, yang kita selama ini harapkan selain daripada Allah, makhluk, appancajingenna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selama ini kita kultuskan, dipakaraja, makhluk seperti kita, pancajingenna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mungkin kita ini lebih mulia daripada mereka. Lebih mulia daripada olokolo, hewan yang tuli diaseng makkeda neneta, diasengngi makkeda anak kembarta, dan sebagainya. Bahkan kita lebih mulia dari mereka. Apalagi yakko nasenni anak malajang anu de gaga, napakaraja. Maka kemudian ingatlah semua nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ingatlah bahaya daripada kesyirikan itu. Mannennungengngi ri laleng naraka paccallanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian teppaja iya diala assipirengngerangeng ri tujunna appassewwangnge nennia bahayana riasengnge appaduangeng. Mamuare nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ati simata mappassewwa lao ri alena, akidah yang benar, tauhid yang benar, lalu kemudian ibadah yang lurus sesuai dengan petunjuk akoranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah disambung si pemeng ri ayat laingnge pada pertemuan selanjutnya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.